Maiyafua betik, bekkín betik. Amattuwa, maiyafua íba ki de? Gas de. Gas gom noóile gula gom óibo né? Ke dhoóñr gorí kiyá no matilo? Gas gom noóile gula gom óibo né? Gas gom óile gula gom óibo, gula gom óile íbaré ar mikká sarai faribó, óite óite cómaz uddá thík ói zagói. Amattuwa, cómazor maze zodi 100 góror maze uggúa zena goróinna maiyafua táke de óile 100 gór bekkún borbad di félaibo. Kiyá? Zena Allar nobittú hoiyé de uwá. Uggúa mokula asé de, "الإنسان حريص فيما منع." Ziyántu mana goré bóle, yían ekkán insane bicí goré. Te zena goittó hoiyé de náki no goittó hoiyé de? Etólla bec gorédde né hom gorédde? Añárar maze ucát háile hók goi, fúñço cúñço óile hók goi, toóu zaiyóre ki gorí airá goríbo? No mató. Mana goijjé de etólla lalsé bicí bari giyói diya. Abar ziyán goittó hoiyé yían goré né? Nomás foittó hoiyé nomás no foré. Azan dile hotó cúndor gorí muazzin sábe azan dedde yá. Ene, ar kemfor maze to nomásor thaim óile azan de de, onor ki hoó de, ezzonor abas ezzone buzí no fare, mane abas ói zagói, subhanallah. Bangla sorkarottú yían óile cúkuriya adai gora foribó, keno? E kemfor mura inor maze, zibonor maze honódin uggúa azanor abas no de. Endilla zagar maze onor nomásor thaim óile hanot oñl diya fore fán ki ói zargói diya? Azanor abas de, ekká bála óiye náki beci bála óiye? Ere kemfor maze zin foriye beci zamela goittó. Azan donor harone kibábe azan de diya maikke de. Honó mosjid maik sára asé né yá? Engán no mate yá. Kemfor maze ekkán mosjid maik sára dahái faribá né ar? Faribá né hoó? Bormar maze ekká cótkara tinnán sairgán maik accíl de, ar gínan no accíl. Yá, eçé azan dile dure dare no zaito. Eçé azan dile ka agagura bollok uggúa no sairgán fañssán sai zagói. Allar neyamot. Allah bekkúnore neyamot dóri rakí faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Yá hodún neyamot dóri táikke de no né? Amató. Azan dite hoile, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Be azan dile to na. Azan dile naki? أشهد أن لا إله إلا الله. Ashhadu dur kathán lo. To no zane de ibare no dibo deri. Zane de uggúa do. No mato. Zane de iba azan dite no sa. No mate. Forinna fua azan dite hoile ite duru duru táke. Ite ke cúndor gorí di fare de. Ite ke dite hoile cúndor gorí di fare de. Ite to cúddo gorí de. أشهد أن لا إله إلا الله. Fojor ói ulta re, mala duniya. Ite cúndor gorí de, ite azan dite hoile duru duru táke. No mato. Imam sábore ekká azan dite hoile añáre ke azan dite hoó? Em hoó. Muazzin. Allah formadde añár nicáni ólor bútottun ekkán nicáni óilde, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Tuáñrar nofsottun añí uggúa zur banailam. Ki banaiyé de bóla bái? No mato. Zur banaiyé de, zur, zur. Kiyólla banaiyé de? Allah formadde, لتسكنوا إليها. تاکہ تم سکونت حاصل کر سکو اس جوڑی کی طرف۔ E zur íbattún, yáni maiyafuattún tuñí zate cánti hásil gorí faro fán, añí tuáñralla uggúa zur banailam. Asóle Allah manúic ókkol banaiyé de ér bútore bekkúnor agottún hare banaiyé? Hozorote Adom alaihissalatu wassalamore manúic akare, maincór cókole banaiyé de ér bútore sorboprotom banaiyé de hare? Adom alaihissalatu wassalamore. Adom alaihissalatu wassalamore banai jonnotor maze dhúkai raikké, yián buzáito saidde, morotfuaindór cántilla maiyafuaindóre banaiyé de yián buzáito saidde. Añárar mahála ókkolóttunó buzón dorkar asé. Maiyafuaindóre banaiyé de morotfuaindór cántilla, ehón maiyafuainde morotfuaindóre ocánti de. Thík né bethík? Yián buzá foredde añárattún. Allah maiyafuaindóre banaiyé uddúa morotfuaindór cántilla. Sóiya. Hozorot Adom aláihis salátu wassalámore Allah banaiyóre jonnotor maze dhúkai diyé. Jonnotot diyóre Allah hoódde, "Ó Adom, tottún ziyán mone hoó yían há, ziyán loito mone saá yían loi, ziyán finto mone saá yían findó, zikká zaito mone saá ikká zo. Tuáñlla bekkín fri gorí dilam, honó doronor bandá nái." Adom aláihis salátu wassalám jonnotor maze gúrafira gorér. Ek din na hotát goríyoré nammuk andár gorí boi táikke to. Kiyá? Jonnot hoódde yíanor maze nammuk andár gorá foré né? Nomatiló ká? Kiyá, yían nammuk andár goré de zaga noó de. Yían cánti, e cánti. Eçé ocánti nái. Allar arefin ókkole formadde, بہشت آ جا کہ آزاری نباشد، کسی را با کسی کاری نباشد. Allah pak forwardegare alom jonnotore ebábe sazaiyóre raikké de, ze jonnotor maze golonor baade honó doronor tension gorá no foré, ze jonnotor maze honó doronor báfa sinta gorá no foré, ze jonnotor maze honó doronor ocánti nái, ei jonnotor maze Hozorote Adom aláihis salátu wassalám bóle nammuk andár gorí táikke. Sual gorá foribó né náki no foribó? Allah hoódde, "Ó Adom, jonnot to beci cántir zaga. ولكم فيها ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين ولكم فيها ما تدعون." Jonnot hoódde yíanor maze ziyán mone saá yían fai, ziyánor maze nammuk andár gorá no foré. Ei jonnotor maze zonor baade tuñí kiyá nammuk andár goríla? En hoiyóre zettót maze Allah sual gorílo, Adom aláihis salátu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, jonnotor maze ziyán háito mone saá yían farir, ziyán loito mone saá yían loit farir. Ó Allah, bekkín gom lagér. Tobe ekkán jinícor maze añí ocántit así. Ó Allah, kintu ekkán jinícot ocánti así de, yían ki hoi faro né?" Allah, rastar maze gúrafira gorí dóile uggúa fuañijja nái de tolla. Uggúa ki nái bóle? Fuañijja nái. Allah hoódde, "Ó Adom, jonnotor maze lokkó lokkó kuthi kuthi feresta ókkol, ziínoré tuñí zikká só ikká lot fo, e feresta ókkol tuáñr fuañijja no né, unor fúañti tuñí gúrafira goríle ki ocubida asé?" En zettót maze hoóilo, Adom aláihis salátu wassalame hoódde, "Ó Allah, feresta asé, thík asé. Allah, ferestare loiyóre añí cánti no faidde, ítara zat bínno de tolla. Zat bec kom." Kiyá? Allah ferestare banaiyé de جسم نوري يتشكل بأشكال مختلفة. Ferestare bóle Allah nur loiyóre banailo. يتشكل بأشكال مختلفة. Feresta un zen mone hoó en óit fare. Hotát goríyore faik ói zagói, hotát goríyore cáf ói zagói, hotát goríyore arekkán ói zagói, muntun no táke. Adom aláihis salátu wassalame hoódde, "Ó Allah, ferestar fúañti ekka ekka gúrafira goitto sailé mottor hotát goríyore hoçé azi zagói. Nasta goitto boilé mottor añí zudi afel gasottún afel siriyore háidde óile, ferestaye a gorí sai táke, ferestar no há tolla añáttun gom no lagedde. Ki Allah hoi faro né, لا يأكلون ولا يشربون. Feresta no há, no fiye. Tó fuañijjar fúañti bazarot zailé, yián de Ruáingga bazarot zailé yá, saár duanot boilé, fuañijja uggúaye háile ar uggúaye a gorí sai táile gom laibo na? Hodún hodún zai hoódde gom laibo, thiañ gún basiba na hoódde. Thiañgún basíbo hoódde íba ki háñti fúañijja náki nokol fúañijja? Be nokol fúañijja to. Háñti fúañijja óiye de óile automatically ocánti laibo. Aññí hér ar fúañijja ín añár, aññí hé ibá nolager. Hoó na náki nohoó? Allah hoódde aññí, Adom aláihissalátu wassalame hoódde aññí háile tará sai táki. Allah etolla añáttun bála noladde. En zettót maze hoóilo, Allah hoódde toi keén gorítam? Ó Allah, Adom aláihissalátu wassalame hoódde, ó Allah, añár uggúa zat foida goró na, ze zator fúañti aññí háidde óile íbayó háito boi táki. Fúañti há, endilla uggúa foida goró. Musolmanor jamaat ól, Allah pak Forwardegare Alom fiúrar feṭ korani buzé de Allah. Allah lutuli fukor matá hoórani buzé de Allah. Allattún honó jinis pucida asé né bái? Allah alimul gaib. Adom aláihissalátu wassalamor zehénot ki guzoredde yían Allah nozane? Allattún kudurot asé to? Allah zane. Adom aláihissalátu wassalamore Allah hoódde, ó Adom, ki kúzodde, ki tuwódde nái buzí faijjí, tuáñttún honó tension gorá noforibó. Tuñí tuáñr zagar maze gúm zai táko, gúmottún uiththé uiththé aññí bebosta gorír. Gúmottún uiththé uiththé ki goríbo bóle? Bebosta gorí felaibó. Allah fare né? قدرے قدرت داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. بے پدر فرزند پیدا او کند، طفل را در مهد گویا او کند. Allah sailé fare. Musolmanor jamaat ól, ó ma hála ókkol, gom gorí fúniyo, onoráre kiyólla banaiyé de sóiya. Adom aláihissalátu wassalam zettót maze gúm zai felailó, Allah bóle kudurotor háte zaiyóre Adom aláihissalátu wassalamor bam facor beha cáiththainna ziyán siyon asé, yíanor bútoror fañs loi bóle Háwa aláihassalátu wassalamore banaiyóre bóle húcbu muá muá de endilla gorí dhákottún bua gorai railó. Allah nofare? Bou sáñza duwa. Ki sáñza de? Bou sáñza de. Íba sáñzaiyé de hone? Nomato. Ekka cúndor óibo náki beci cúndor óibo? Musolmanor jamaat ól, ó kem 10or kem 11or cimar báiyain, gom gorí fúni raikban. Fitibir maze zedún maiyafuain ókkol age soli giyé goi, ar zedún maiyafuain ókkol ehón duniyair maze asé, samne zedún aibar asé, ere bútottún sobse cúndor maiyafua honnúa honókiya zodi fusár gorédde óile, onora honó cóndo sára zuab di faribá, íba óilde Háwa aláihassalam. Bekkúnottún mare cúndor maiyafua honnúa? Hozorote Háwa aláihassalátu wassalam. Háwa aláihassalátu wassalamore banaiyóre dhákottún bua gorai railó. Adom hoçé giya? Nomatiló ká? Gúmot maze. Maincé gúmot atikká gotán faile siya mari no uçé. Engori siya mari uiththé de dhákottu abar saádde boi táikke to uggúa. Hotát gorí dekíbar sáte sáte, ó báiyain, yar agottún honó Adom aláihis-salátu wassalame maiyafua deikké né hon sai? Abar maiyafuaré Allah banaiyé dé, gúmottu tán faiyé mottor hotát goríyore zehénikka giyé goi, fool ói giyé goi. Dóribolla mone hoódde yá. Automatically gom ladde deikké mottor. Allah héngorí banaiyé dé. Amáttu héngorí banaiyé dé. Héngorí banaiyé dé. Musolmanor jamaat ól, Adom aláihis-salátu wassalame dukkunor maze Háwa aláihas-salátu wassalamore bóle bongori dóitto zettót maze sar. Allah hoódde bóle, "Ó Adom, dóri no faribí, mohór diya foribó." Ki diya foribó bóle? Mohór diya foribó bóle. Adom aláihis-salátu wassalame hoódde, "Ó Malik, ei jonnotor maze abar mohór hoçé faitam? Mohór dibálla bóli ki mohór ditam, aññí to buzí no farir, mana banaiyós, mana bebohár goijjóm de na. Mana banai diyós de, abar mohór tohór hoódde, ín to no buzír aññí." Allah hoódde, "Sinta gorá no foribó, tuáñlla aññí mohór daháir dir." Tuáñre añí mohót dahái dir, mohót di faribá. Allah pak Porwardigare alome tukkun mazé Adom aláihis salatu wassalamre hoódde, "Ó Adom, ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu aláihi wasallamor uore ek rowayot mutabek 17 bar, arek rowayot mutabek 21 bar, arek rowayot mutabek galeban 27 bar durud corif foijjó de óile tuáñr mohór adai ói zaibou." Subhanallah, hoó na bái. Añárar nobir uore durud corifor maiddome yíat ki óiye diya, mohór adai óiye diya. Nobi ibár ekka dam asé né náki beci dam asé? E nobir nam fúniyóre ekka sallallahu alaihi wasallam uddá no hoó diya. Endi. Nobi ibá, ze nobi no óito añárar matár uore tufi ain no faittó. Ze nobi no óito kurutar maze, onor ki hoó de, gar maze kuruta no aito, jubba no aito. Ze nobi no óito zaimor dari no aito, rai no faittám. Ze nobi no óito nekár maiddome sunnot adai gorí maiyafuain hálal no óito. Subhanallah, hoó na bái. Duniyait zeén cúruttu óite laiggé céc foijjonto laibo, ahérator maze lagibo. No mate, ahératot to lagibo. Kiyamotor math hoódde yián ekka gorom óibo né náki beci gorom óibo? Beci gorom óibo. Fanir tiras ekka laibo né náki beci laibo? E zagar maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin zodi soilló de óile, nobir hátottún ek gelas faní háiba, Hóuze Koutaror faní ek gelas háiba, أحلى من العسل, ze faní modúttun bari micthi, أبيض من الدنس, onor borofottún bare sáda, yar baade zaiyóre borofottún bare thánda, dudóttun bare, أبيض من اللبن وأبرد من الدنس, borofottún bare thánda, dudóttun bare sáda, modúttun bare micthi, ek gelas háiba, 50,000 bosór foijjonto fanir tiras lagbe na. Subhanallah. Nobir sunnot mozin sola foribo. Dari arai fele de ítara eçe zaile, nobiye hoibo, "سحقا سحقا." Eçe tuáñrar zaga nái. Tuáñra sunnot mozin no solo. Sunnot mozin soli, Hóuze Koutaror faní háiballa arzu lar na bái? Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamle wala. Hácoror din nobi zaibo. Cér añára foitté saile fori zani. Hámaha ibá zano de niki? Foitté saile ehón kawal ókkolor uddá dawa juma no fori di. Thaimor uore fora fori di, fori di. Nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, nobi añárar sahara, ze nobir ummot añára, sufaris goribo nobi, sufaris goribo nobi, pakka ummotolla. Hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamle wala. Nobi boibo siyarot, zaiya Koutaror farot. Nobi boibo siyarot, zaiya Koutaror farot. Allar nobi hátot loibo, añárar nobi hátot loibo, Hóuze Koutaror fiyala. Hácoror din nobi zaibo, hácoror din nobi zaibo boni notun dula, ummot ókkole deki hoibo añárar kamle wala. Nobire laibo né náki no laibo? Musolmanor jamaat ól, Adom aláihis salatu wassalam bóle tukkun maze Allar nobir uore durud corif zettót maze beci dilo, Allah hoódde tuáñlla Hawa aláihassalatu wassalamore halal gorí dilam. Hawa aláihassalatu wassalamore zettót maze faile bóle, jonnotor maze átot dóri dóriyore bóle lenco gorír. Lenco. Ói no, ói re bazi. Hé? Gúra fira gorér. Hoçé? Jonnotor maze. Allah fusár gorér, "Ó Adom, jonnotor maze ehón cánti lager né náki ocánti lager?" En zettót hoilo Adom aláihassalatu wassalame hoódde bóle, "Ó Allah, tui en ken fiñorar fet kóñrani buzódde Allah. Ó Allah, zehénor maze ki ki guzorer en ken hoi farili?" Allah ehón Hawa aláihassalatu wassalamore faiyóre jonnotor maze ar honó tension nai, añáttun beci bála lager. Subhanallah hoó. Tóile yá hare faiyé de cánti lagedde? Yó maiyafua né morotfua? Maiyafua. Ó ma hala ókkol, buzá giyé tóile. Allah pak Porwardegare alom e añí ayat foijjí de ibár maze formadde, "Litaskunu ilaiha." Añí tuáñrar nofsottún, tuáñrar gaattún, yáni morotfuaindor gaattún, nofsottún en ekkán, en uggúa zat foida gorílam, en uggúa zur foida gorílam, ze zuror mikká tuáñra zate cánti hásil gorí faribólla. Yá góror maze ailé maiyafuain ókkole keén goré? Ó Allah, hoóde eri añáráre yá. Hoóde huzur, onorá to hoón maiyafuaindóre cántilla foida goijjó buli, yá to maiyafuaindóre ocántilla foida goijjó fán lager. Kiyá? Namatuwa, kiyá? E zur gom mikká hoor loi dile, íin ín ekká findíyore cúndor gorí, jijik mijik gorí táito hoóile, maiyafuaye ene górot aile mottor ki hoóde, fáça fáça zeéne asé íin findí fundor maze sála, fua uggúa asé de íbaye muti diyé de íin no dúwe, cincá bai cúçer. Zamaiye zettót maze fusár gorílo, "Tuáñre to babu goñth loi dilam de íba, ó tuñí kiyólla no findíla?" En hoiyé de hoóde, "Babu goñth uggúa loi diyé de íba tulana marodde falla. Íba zodi yá findí felaidde óile talto báiyor biyar maze ki findíyum hoó sai?" Cánti hare dedde yá? Talto báiyore dedde. Namate zamaire diyé né? Zamaiye hoódde bazi no óibo, maiyafua ibáre. Ar ek din bóle Sitangottún ham gorí ar aiyér de cómot maze bouwore bóle fún goríle, ek luthor maze aiccé de cómot maze. Hoóde, "Añí aiyír, tuñí ekká hoór suwar findíyore cúndor cúndor gorí hát dhoilla kuttha loi di di, íba uwá dholiyore boi táiban." En hoiyé de góror maze aiyóre saádde bóle maiyafua fundor maze sála loiyóre boi táikke, honó doronor saza guza nai. Etukkúnor maze bóle musolmanor jamaat ól, íte bát dua gorí háiyore baire neeliyóre bóle fuañijja aijja zetará asé taráre hoódde bóle, "Ó báiyain, añálla uggúa bou sai, añáttun ar uggúa biya gorá forir." Hoóde, "Biya kiyólla goró, tottú bou asé de no na?" Hoóde, "Bou íba tái no tái dhoilla." Kiyá? Íbare añálla cántilla foida goijjó bóli hoór, añí hoóde íba no mane. En hoiyé de hotá yían keéne keéne cóitain namikká fuañijja uggúa aiyóre bouwore lagai diyé to. Hoóde, "Tuáñr folanar bafe bóle areggúa biya gorér." En hoiyé mottor íba tái hoór matát loiyóre obazi en mazi redi giyói to. "Ei, biya gorédde bóle, añáre felaiyóre bóle, añí nunú haçi felaiyum de direct." Hoódde, "Ki haçi felaibo de bóle?" "E ki re, añárar eçe kemp giya ki hoóde D4 yían duggúa nunú haçi felai de na. Grameen tower felai de, felai de, felai de, gujjatto haçi, diyan gorí felai de ekkuare." E ki re, tissue maze loiyóre engori dahái de no dekó, Malaysia to uggúa haçi felai de to. Nunú haçi felai de, biya areggúa gorédde tolla. Tore cúndor cúndor hoor gaat dite hoilé, aní diyé de íin loiyóre ekká sázi guzi táite hoilé yó no tákibi, biya areggúa goillé yó hoóbi, nanar bari faiyédde na. Nanar bari faiyédde na. Holot bazaiyédde. Tore ekká cúndor gorí táite hoilé no tákon, biya areggúa goillé yó fitbon, nunú haçi felon. Allah hoódde tor fiçór dara uzu gorí laiyum sak gorí, uzu ói tákis. Maiyafuain ókkol ehón ekká hóraf óiye né náki beci hóraf óiye? Musolmanor jamaat ól, etolla Allah formadde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allar nicani ólor bútottún ekkán nicani óilde bóle, onor añárar nofsottún bóle uggúa zur foida gorílo, "لتسكنوا إليها." Zate Morotfuainde maiyafuaindottún ki hásil gorí fare? Cánti hásil gorí fare. Eddúr hotá buzái faillám né, yá? Musolmanor jamaat ól, ehón tóile maiyafuaindottún cánti hásil goríbolla morotfuainde biya cádi goré. Biya cádi gorónor baade ze ekkán zibon sole, zibon yían ki cántir zibon náki ocántir zibon? Mató na? Cántir zibon. Asólote biya goijjé de kiyólla? Cántilla. E biya gorónor baade musolmanor jamaat ól, maiyafua zodi bodkar óiye de óile maiyafua íbar torfottún tún cánti no faiba. Etolla maiyafuaindóre biya goríbar age agottú ekká risas goríba. Maiyafuaindóre biya goríbar age ekká ki goríba? Gour fikir goríba, sai siti biya goríba. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Maiyafuaindóre biya gora za de sairgán jinis saiyóre bóle biya gora za. Hámaha sairgán jinis tákon na lazem de no, íin sai biya gora za de. Buzó? Ere bútottún ek nombor ot maze nobiye formadde, "Li jamaliha", cúndoror mikká saiyóre biya gora za, cúndor saiyóre biya gora za. Musolmanor jamaat ól, maiyafua cúndor óiye de óile morotfua fool ói za. Cúndor saiyóre ki gora za? Biya gora za. Dui nombor ot maze nobiye formadde ki saiba? "Wa li hasabiha", gucthí saiyóre biya goríba. Ítar gucthí ziba asé, íba nomaz foré né, ruza raké né, hóc goré né, onor dindariyot asé né, saiyóre biya goríba. Gucthí zodi hóraf óiye de óile biya goijjó de íbayó dhangi mikká óibo. Tin nombor ot maze musolmanor jamaat ól, nobiye formadde, "Wa li maliha", maiyafuar bor ot maze mal doulot asé né saiyóre biya goríba. Tar mani ebbe beci tuáñ gorottún biya goríba de noó. Tuáñttún zeddúr asé tuáñ loiyóre mal doulot loiyóre miler né saiba. Tuáñttún góror maze undur forer naddara bánge, tuñí zodi onor kuthí thíkka maincór zerfua sódde óile búl goijjó. Nobiye hoódde mal sai biya goró, mal sai biya goró mani tuáñttún zeddúr asé eddúr kufú mile de engorí biya goró. Kiyá? Íba zodi dhoóñr maincór zerfua óiye de óile tuáñre aiyóre góror maze táñi hoddúa dibo? Ki dúa dibo? Táñi hoddúa dibo? Musolmanor jamaat ól, etolla buli nobiye hoódde tin nombor ot maze mal saiyóre biya goríba. Sair nombor ot maze "Wa li diniha", dindariyot saiyóre biya goríba. Dindariyot saiyóre biya goríba. Dindariyot zodi asé de óile maiyafua íbattún onor akhlak asé de óile, maiyafua íbattún zodi endilla onor dórmik zodi óiye de óile, maiyafua zodi nekkar óiye de óile, cúndor no óileyo solibo, endilla onor mal no táileyo solibo. Yar baade zaiyóre gucthí berador temon thík no óileyo solibo. Maiyafua zodi nekkar óiye de óile Allar nobiye formadde musolmanor jamaat ól, "Fazfar li zatid din taribat yadak." Dindariyot asé íbare torji do tuñí. Íba biya goró. Kiyá? Hala óileyo fulor mala bonibo. Hala óileyo ki bonibo? Fulor mala bonibo. Hala uwá dindariyot asé de óile tuáñlla cánti óibo. Íba di ziín cánti faiba, cúndor aní íba di íba de din cánti no faiba. Ahlak gom no de óile. Musolmanor jamaat ól, ei hísafe maiyafua biya gorónor baade Allah pak Porwardegar alome formadde nekkar maiyafuain ókkol honnúa ot keéngorí faiban. Tuñí biya gorónor baade tuáñr góror bou zibá asé, íba uwá ki nekkar náki bodkar, tuñí keéngorí ot faiban? Allah pak Porwardegare alom nekkar maiyafualla buliyóre diyan sifot boyan gorí der. Sura Nisar 34 nombor ayat, Allah pak Porwardegare alome boyan gorédde nekkar maiyafua haré hoó. فالصالحات قانتات. Allah formadde, nekkar maiyafuain ókkolor diyan sifotor bútottun ek nomboror sifot óilde qanitat. Mufassirine keram ókkole formadde, qanitator mani óilde mutiat. Mutiatun mani hotá manoinna maiyafua óibo, hotá mani mani solibo. Ze maiyafua íbar bútore hotá manani táibo, buziba de maiyafua nekkar. Ki manani táibo? Mató na, ki manani táibo? Hotá manani táibo. Musolmanor jomaat ól, ze maiyafuattún hotá manani táibo, Allah declare diyóre hoódde maiyafua íba nekkar de yíanor maze honó sonde nái. Hotá mainte zaiyóre tinnúa zator hotá maiyafua íbattún manon dorkar. Hozon? Eçé talto bái nái? Eçé hon bái nái? Talto bái nái. Musolmanor jomaat ól, ek nombor ot maze Allar hotá mani mani solibo. Ki mani mani solibo? Allar hotá mani mani solibo. Allahu Akbar, Allar nomaz foitto hoiye maiyafua íbattún nomaz fora foribo. Zodi gaa thík asé de óile nomaz foribo. Dui nombor ot maze ruza raikto hoiye, gaa thík táke de óile ruza raibo. Allah za goitto hoiye ta goribo, za saitto hoiye ta sari dibo. Ek nombor ot maze har hotá manibo? Allar hotá. Dui nombor ot maze nobir hotá mani mani solibo. Tar mani Allar nobir torika mozin solibo. Allar nobiye za onor goitto hoiye, sunnot mozin solto hoiye, ín mozin solibo. Hoó nái, hozon óiyo bái? Duizon. Tin nombor ot maze onor ziba maiyafuar cami asé, íbar hotá mani solibo. Hozon óiye? Eçé maa bafor hotá naki camir hotá? Zeñtté biya gori félaiye, ela camir hotá. Maa baf ekkán hoiye, cami ekkán hoiye, córiyotor bútore asé, camir gán manibo de. Har gán manibo de? Camir gán manibo. Musolmanor jomaat ól, camiye zodi honó ekkán hókum goijjé de óile, camir hotá mainné de óile, Allah hoódde maiyafua íba nekkar. Kintu camir hotá manonor maze uggúa Allah brigade rakílo. Cima asé. Ki asé bola? Cima asé. Cima longkon goródde óile mana zabe na. Musolmanor jomaat ól, maiyafuare zodi endilla Allar naformani óde endilla ekkán zodi hókum goródde óile, ettór maze hotá mana foribo de naki no mana foribo de hon sai? Honó uggúa maiyafuare zodi onor zur goródde óile háizor obostár maze bebohar goríbolla, Allah hoódde háizor obostár maze endilla maiyafuaindóre bebohar goron nan jayez nái. Musolmanor jomaat ól, Allah hoódde, "قل هو أذى." Háiz hoódde ín óilde gondogi, ín óilde nafaki, "فاعتزلوا النساء في المحيض." Háizor obostár maze maiyafuaindóttun ekka dure táiba. Maiyafuain bebohar no goríba. Tóile háizor obostát bebohar goitto saádde óile camir hotá manibo de naki no manibo de? Kiyá? Allah mana goijjé de. Allar nobiye formadde, "لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Banoinnar naformani, honókiyar hotá manon nan nái. Tóile háizor obostát bebohar no goríbolla hone mana goijjé? Íba hon? Banoinna. Íba hon? Banoinna Allah. Íba mana goijjé, mohluk camir hotá mani faribó na ar? No faribó. Tar mani tóile camir hotá manibo kiyór bútore táile? Allar hókum, nobir torika mozin óiye de óile, córiyotor bútore táile manon nan wajib, ar noóile no manon nan wajib. Ar noóile no manon nan wajib. Musolmanor jomaat ól, tar mani tóile ek nombor ot maze nekkar maiyafuar alamot óilde hotá mani mani solibo, córiyotor bútore tákiyóre solibo. Dui nombor ot maze Allah formadde, musolmanor jomaat ól, ek nombor ot maze, "فالصالحات قانتات حافظات." Dui nombor nekkar maiyafuar sifot óilde bóle Allah formadde hefazot goróinna óibo. Ki goróinna óibo? Hefazot goróinna óibo. Musolmanor jomaat ól, hefazot goríbo de tinnán jinis. Hoón jinis? Tinnán jinis hefazot goríbo. Ek nombor ot maze musolmanor jomaat ól, e ze maiyafua ziba asé, íbaye ek nombor ot hefazot goríbo de nizor gaare hefazot goríbo. Nizor gaare hefazot goríbo. Musolmanor jomaat ól, nizor zubanore hefazot goríbo, nizor corom zagare hefazot goríbo. Maiyafua íballa ek nombor ot maze nizor gaare hefazot goron. Allah pak Porwardegare alom endilla dindariyotor sáte solede maiyafuaindolla Kuranor ayat nazel gorílo. Hefazot goron. Nizor gaar hefazot. Ehónor thaimor maze maiyafuainde nizor gaar maze héyanot goré né náki no goré? Zuban loiyóre maincór loi fem gorér mobailot. Endilla cámi Malaysia giyé dóile zena gorér. Yahá tok ke onor Ek zagattún arek zaga sori goittó giyé de cómot maze uddúa maiyafuainde ar uggúa alga morotfuar loi zena gorédde endilla kempot házar házar maiyafuain asé. Ek nombor ot maze kiyór hefazot? Gar hefazot. Ó maa hala ókkol, gom gorí buzí raiban. Allah onoré beci dami banailo. Allar nobiye formadde, "الدنيا كلها متاع." Somosto duniya óilde bóle Allah formadde samanor moto, sombottir moto. "وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة." Ére bútottún ek nombor ot maze beci behétor saman óilde, Allar nobiye formadde íba óilde bóle nekkar maiyafua. Maiyafua no náki nekkar maiyafua? Maiyafua no, nekkar maiyafua. Cúdu maiyafua óile no óibo, nekkar ówa foribo. Etolla bóli musolmanor jamaat ókkol, gar hefazot goribo. Hozrot Aisha rodiyallahu taala anha nizor gare kibábe hefazot goijje, hefazot goijje de tolla Allah ayat nazil goríyore bora zahir gorílo. Huzur pak sallallahu alaihi wasallam, ó maa hala ókkol, gom gorí fúni raiban. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bibi Aisha rodiyallahu taala anhaye nizor gar kibábe hefazot goijje de soya. One yó zodi endilla hefazot goríle, onolla yó susombad asé, onolla yó Allah ajor raikké. Huzur sallallahu alaihi wasallam honókkan soforor maze zadde óile, fúañti onor bou ainor bútottún eggúa bou fúañti loi zaito bái. Allar nobittú bou accíl? Mato na. 11wá. Nouwá neká goijjé, ar duwá bani. Musolmanor jamaat ókkol, soforor maze zade cómot maze ére bútottún honóggua loiyóre zaito de asé, kintu sistem goríyore loi zaito. Keéngori loi zaito? Ére bútottu zodi ekzonoré ene tuñí aiyá aijja hoi loi zadde óile ar honó manibo na? No matilo ká? Manibo? No manibo. Dimand goribo. Senna pra goribo. Musolmanor jamaat ókkol, etolla nobiye cíkka dedde ummot ókkolore, tuáñttún zodi bou uggúa asé de óile, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa asé de óile, honó mikká soforot loi zaibar cómot maze ene thani ekzon no loi zaiba, bekkúne razi ó de endilla goriba. Nobiye gozuwaye Bonu Mustalik, uggúa zuddó óil, boro zuddó, íbar maze zadde cómot maze nobiye fúañti uggúa onor ahaliya loi zaibálla sistem gorédde, kurandazi goijjé bóle. Kurandazi mane ki? Lotari maijjé. Musolmanor jamaat ókkol, lotari zettót maze marilo, hotát gorí bóle Allar hukum Hozrot Aisha rodiyallahu taala anhar nam uçílo. Allar nobi hoódde, "Ó Aisha, toiyari lo, añár fúañti zaibálla." Hoçé zadde hoilam? Ó maa hala ókkol, keéngori gar hefazot goijjó soya. Etolla to Aisha rodiyallahu taala anhar cánor maze prai 10 moto Allah ayat nazil goijjé, subhanallah. Aisha rodiyallahu taala anha toiyar óiyore fúañti gelo gozuwaye Bonu Mustalikor maze. Zuddó céc ónor baade aiyédde cómot maze hotát gorí bóle Allar nobiye hoódde, "Ó sáhaba keram ókkol, bekkún kelanto óila, hairan óila, e zagar maze yíanttún tora zaibo. Ekka zirai. Añára murat turat zaitam de. Ziraitam na, náki no ziraitam? Baba, fúañti zaile beguccí uiththó de. Kiyá? No zira de. Taratari aiyé bóilla, mazé no zira to, matá háraf ói zagói. Añára zaile to ín zirai zirai. Hom maze din sair fañs bar zirai felaiyum. No buzí, faille aró zirai di andaz sar dhang kélaiyum. En tengori gori aiyé de riwa. Musolmanor jamaat ól, aiyédde cómot maze zaga ekkánor maze zettót maze zirailé bóle, Allar nobiye hoódde zar zar moto gorí te te endilla aram hásil gorí faribá. Bekkún eitte boiccé, enten goitté goitté cómot zettót maze céc óiye, nobiye elan gorí dilo, tuáñra bekkún toiyar óilo, ruwana diya zaibo. En zettót maze hoói zar zar bote te te hájot ókkol fura gorí lor. Toiyari lodde cómot maze Aisha rodiyallahu taala anha yó toiyari loibálla bóli yóre bóle, sáhaba keram ókkol ziraiyé de yíanttún konthuror baire giyé de hájot furon goríbálla. Dóro, eddúr zagar maze boiccé, yar baire gorí zoñlor hañsat giyé diri hájot fura goríbálla. Forodar ayat nazil óiye yá. Fordar ayat, maiyafuaindólla forda gorón foroz, étte. Yían tui tui loiri, yar age óite nazil óiye ayat. Musolmanor jamaat ól, etukkún Umme Aisha rodiyallahu taala anhai hajot fura goríyore bóle Allahu Akbar, ze kojuwar maiddome loigil, íbar maze dhukíbar lagiyé de somor maze. Kojuwa buzó to? Falki, falki. Falki uggúa banai, gadar uore tuli dito. Aisha rodiyallahu taala anha bóle, becíkka fatla futla mikká accíl. Ki accíl bóle? Fatla futla mikká. E zomanar maiyafuain ekka fatla futla accíl, hom háito, háito no faito dúa. Ek ottá háile dui ottá hái no faitto. Ek falla kézur háiyore yó bout din, mani ki hoó de, ek din dui din soli zagói foitto. Yar gún ekka dhem mariyore tin ottá háibo, obazi gozi gozi ói giyé bekkún. No mate. Kemfor maze añí report failam de, zeddúr fai maiyafuain beci boli zargói bóle, diabetes ódde bóle. E kira? Añí fai de ói, Zamtoli wazot giyí, kintu beinna fozor omma gondalot óibolla bóli sóor mikká aizar goi de, nomaz ikká mugor ikká aibó jombai deriya, aiyé de obazi rastar maze bekkún maiyafuain duñrodde. Ki óiye de? Sairi ó, ki óiye de? Diabetes óiye de. Kiyá? Ekka hána naki beci hár? Boi boiyore, kene kene hodún hodún maiyafuain gal ale boiyore hoódde aiya. Gal ale boiye de bóle engori ekkuare. Hoóñtte bottonot boiyore tebar hoóñtte ek gal ale ói, eçe ottú loile hát de. E zomanar gún fatala futala accíl. Kojuwar maze, falkir maze golaiyore tuli saile asé né nai onno faito. E zomanar gún falki báñgi zaiboi de. E kire, Bormar maze zodi iya falkir rosom táite bóli, zetará falki bo, ítarare bohom bokke 1000 diya bóli, ehón omma 50,000 tiañ dóri diya foitto. Kiyá? Bor óite de. Ar eçe fúañti uggúa maiyafua dhúkaite diba, no dhúkaito kiyá? Bóli giyói de. Enke no matar diya. Bóli giyói de. Allahu Akbar. Etolla bóliyore Aisha rodiyallahu taala anha kojuwar hañsé zonor baade hotát gorí golar maze sar de bóle ze ekkán hañr accíl, hañrgán bóle hoçé fori giyé goi. Etolla bóli Aisha rodiyallahu taala hañr tuaibálla abar duñri duñri giló. Hañr tuaite aiyóre, aite aite hotát gorí ore bóle sáhaba keram ókkol bekkún soli giyé goi. Aisha rodiyallahu taala anha hoçé? Murat tai giyé goi. Hañr tuaite giyé de. Toi kojuwar maze goille no gole, saikka no gore, ki de? Fatol de. Toi yó tuli diye, uñçor uore nobiye zetarare zimma diye tuli diye, uñçor uore fatala futala de, Aisha rodiyallahu taala anha eçe asé bóli thaijjó. No mato. E zomanar gún óito faito naki no faito? Keén hoito? Yar age to tulilam de kojuwa, iba cílor dhikka bára cíl, keén gorí fatal ói giyé en hoito. Kiyá? Uggúa maiyafua zodi 85 kezi ói de óile iba ekka boro boro naki beci boro boro? Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram ókkole bóle kojuwa tuliyore soli giyé goi. Ó maa hala ókkol, gom gorí fúni raiban, keéngoríyore nizor gar hefazot goríl, nizor nofsor hefazot goijjíl de soóya. Aisha rodiyallahu taala anha bóle zaga yíanor maze aisá de, honó sáhaba keram ókkolor dahá nai bóle nize cóinno háli gaga. Ekka dhor laibo naki beci dhor laibo? Abar sáte sáte Aisha rodiyallahu taala anhar boyos hom, gura gara. Endilla murar bútore kúb beci dhor lager. Tar baade yó Aisha rodiyallahu taala anhaye etukkún maze bóle nizor gamsa diyan accíl yíannan zafaiyore, ziyántun kojuwa accíl yíantun bóle hotát goríyore neçi giyé goi. Kiyá? Osú kojuwa kúlile, oçé zaile, falki kúlile, eçe Aisha rodiyallahu taala anhare zodi lon no fadde óile, no dekédde óile, toratori tuaiyore, tuaite aile mottor zaga mozin aile Aishare ki fan? Fa fan. Etolla bóli zaga yíanot neçi, neçat gúm dóri giyé. Ka, ki mikká accíl de eri wa, bule bala, sáda sida. Endilla mikká accíl de eri, hodún manúic asé de na, rastar neçile gúm zai félai fare. Ín añí gom gorí báfi de, ói de añí cúndor gorí gom zagar neçile dó gúm no dóre de añáttun, andár gorí neçile dó gúm no dóre de. Edinna sair muwáttar zon dekílam de añárar madrasar dháke ya ambiyari. Am hodún bec gorí ainné, besara raitta ekka gúm hom óiye fánla, bol kéla tol kéla saiyé de budi riya. Ambiyari ókkole bol kéla saiyé de, yián ki osubida asé na? Saiyé de budi ri, tara ki saá de, unnu saá de eri. Obadi saidde ammúne ene hoilla engori zafai diyore, yían nitti de durot. Yían te ene engori tul ekkán giya di horot, horot gorot diya. Hono tension nai de unottún. Gúm zar de. Hodún manúic endilla mikká asé. Eéne mecín gurgurai solodde hoóidde agagura uzorolla buli eçe honó mikká ki hoóde hanor maidé rufúta dibar ottói eçe yó horot horot gúnzai fera né ki no fera? Ki nái de? Tension nái de. Musolmanor jamaat, Aisha rodiyallahu taala anha bóle neçi táikke de cómot maidé hotát gorí óre gúme dóri giyé goi. Tollai Allar nobiye bóle honókkan zagattún loribar agottún uggúa sahaba keram thík gorí raitó. Zaga yíanottún lolonor baade honókiya honó jinis félai aiccé né, yían nan saibálla bóli uggúa sahábire bóle zimma dito. Hozorote Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhure zimma dilo. Zaga ki goríbolla? Saik goríbolla, honókiya honó kessú félai aiccé né saibálla. Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu bóle, zaga yíanor maidé saik goródde cómot maidé Aisha rodiyallahu taala anhare bóle onor gamsa zafaiya dilo. Gamsaiye tamsaiye dekonor harone bóle Sofwan bin Muattale sini felailo. Kiyá fordar ayat nazil óibar age uá? Hóre sure dekkíl to? Matuwa. Yá fordar ayat nazil óiye, tar baade yó hóre deikké motor hondilla no táiye. Ar eçe maiyafua giyé de honnái beri. Aisha rodiyallahu taala anha baade ar honókiya to no za. Ei hísabe ottai felai. Dekíbar sáte sáte bóle, "Inna lillah," en hoiyóre uggúa awaz diyé, e awaz uá baade ar honó awaz no de bóle. Aisha rodiyallahu taala anha inna lillahir awaz fúni sónki uiththé, saádde Sofwan bin Muattal forda gorí felailé toratori, forda goríyore Aisha rodiyallahu taala anhare Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhur ze gura asé, uñth asé, e uñth íbare zut goríyore keéngorí diyé? Muúmar théng di niyan engoríyore, hók diyaiyore, uñth uggúa engorí no boiyé né? Engorí buwá gorai dilo, Aisha rodiyallahu taala anhattú uiththé hoctho no fán, Aisha rodiyallahu taala anha uñthor uore uthíyore boóilo, fordar sáte Hozorote Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhuye muúntu muúntu uñthore thani thaniyore Modinar mikká aiyér. Musolmanor jamaat ól, aite, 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 Modinar maze zettót maze dhúikke goi, sáhaba keram ókkol bekkún toddo ói giyé goi. Eçe sáhaba keram ókkolor fúañti kessú munafek accíl né náki no accíl hon sai? Munafek ólor bútottún beci boro munafik, ónor roisul munafikin Abdullah bin Ubai ziba asé, ibáye bóle musolmanor ekkán husuri faiyé bóli hoiyóre bonnai cúru gorílo. Modinar maze agagura hoói der, keén? Hóde Aisha loiyóre, Sofwan bin Muattal loiyóre, hóde gozuwaye Bonu Mustalikottún aiyér de cómot maze fotór maze háraf ham goijjé. Nauzubillah hon. Tehón har bonnai gorér? Ibá boro munafek né náki cóño munafek? Boro munafek. Musolmanor jamaat ól, bonnai zettót maze cúru gorí dilo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hanor maze gilo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tensionor maze fori giyé goi. Aisha rodiyallahu taala anhar hanor maze aijó foijjonto no foóñse. Aisha rodiyallahu taala anhattún bóle boro dóronor biyaram óilo. Gazzor biyaram óiye de tollai Aisha rodiyallahu taala anha ekka tensionor mikká asé. Allar nobiye fúinne de tollai, Allar nobi insan hísabe ekka tension lager de tollai Aisha rodiyallahu taala anhar hañsé aile bóle honódin no boiye. Ek mac foijjonto ói zargoi de Aisha rodiyallahu taala anhar hañsé aile no boiye bóle. Cúdu fusár goré, "Ya Aisha, gar sehet keén asé? Keén bála lager né náki háraf lager?" Eén teén fusár gorí salam talam diyóre nizamot aái zagói. Aisha rodiyallahu taala anha sinta gorédde, yar age to aáile boitó toitó ezzon, yar noká boiye, hotá baiththá gorí céc gorí di zagói, kiyá sintat asó? Musolmanor jamaat ól, Aisha rodiyallahu taala anha bóle sinta goitté goitté ek din na bóle hajot fura goríbolla zadde cómot maze, ó Abdullah bin Ubai ziba munafik asé, íbar fúañti kessú sáhaba keram ókkole sát diya cúru gorílo. Sáhaba keram ólor bútottún hodún tal der eçé. Sáhaba keram ólor bútottún tal diyé de eçé bútottún ekzonor nam óilde Hassan ibni Sabit, dui nomboror maze musolmanor jamaat ól Hamna hoiyóre, ónor Mista bin Asasa, Hamna bin Jahash. Hozon óiye? Tinzon. Ek nombor Hassan ibni Sabit, dui nomboror maze onor Mistah ibni Asasa, tin nombor maze Hamna bin Jahash. Tará tini zone bóle Abdullah bin Ubair fúañti kessú kessú hotár maze tal di. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún ekka ekka ocánti laibo né náki beci ocánti laibo? Aisha rodiyallahu taala anha bóle, ó Mistah bin Asasa, Asasa ziba asé, ibar bou Mistar maa bóle, Aisha rodiyallahu taala anhare fuañijja dibar lagilo. Ette te leftin no accíl, toilet, leftin no accíl. Ki, onor kiyór maze zaiyére, zongolor ar golar mikká zaiyére, tormos saiyére ki gorá foitto? Baáre za foitto. Aisha rodiyallahu taala anha bóle, ó Mistar maar fúañti loiyóre zonor baade Modinar eriyar baáre zaiyóre, ze zagar maze manúic nai, e zagar maze zaiyóre hajot fura goronor baade, aiyédde somot maze bóle hotát goríyore Mistar maa ziba asé, Umme Mista ziba asé, ibar gamsar maze bóle atikka theng beraiyóre foitto sailé hotát goríyore boddua gorílo. Mistar maaye hoódde bóle, "Halaka Mista. Mista halak ói zogói." En hoiyóre ki goijjó? Boddua goijjé. Aisha rodiyallahu taala anhaye fusar gorílo, "Ó Umme Mista, one kiyá Mistalla bóliyóre boddua goríla, one kiyá Mistalla halakiyotolla dua goríla?" En zettót maze hoóilo, Mistar maaye hoódde, "Ó Aisha, tuñí no fúno né ki? Mista óite loi, Hamna óite loi, Hassan ibni Sabit óite loiyóre, Abdullah bin Ubay óite loiyóre, tuáñr bonnai gorédde, tuáñr hanot no aiyé né ki? Tuñí aijjó no fúno?" En zettót maze hoóilo, Aisha rodiyallahu taala anhaye Mistar maattún fusar gorílo. Mistar maaye cúndor goríyore nizor fualla boddua goijjé dé, cúndor goríyore gótna bekkín zettót maze boyan gorílo. Gas zorgua maiyafuattún ekka ekka tension laibo né, baki beci tension laibo hon sai? Beci no laibo né? Tension aró beci bari zaibo. Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu loiyóre háraf ham goijjé hoiyé dé. Góror maze aiyóre bóle zettót maze beci tension lagér. Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, añáre ekka gorí ejazot dóna, górot zaibálla bóliyóre, añáttu ekka borot zaito mone sar, babar barit zaito mone sar." En zettót maze hoóilo, Allar nobiye hoódde bóle, "Thík asé, tuáñr gar hefazot goríyo, tuáñttún ocúk óiye ocubida nái, borot zaibálla ejazot dilam." Zaibar hoibar sáte sáte ki diyé? Ejazot. Yá ek mac ói giyé goi, gótna uán óiye dé. Namatuwa? Ek mac ói giyé goi. Aisha rodiyallahu taala anha góror maze zaiyóre zettót maze Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhure hoóilo. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhuye hoódde, "Ó zerfa, ó holizar tukura, tension no goijjó, Allah tuáñre forikká gorédde. Allah pak Porwardegare alom añár zerfar baraat pakizogi hámaha wohir maiddome boyan gorí dibo." Bála guman né náki háraf guman? Maare zettót maze hoóilo, maaye ó zerfare buz dilo. Musolmanor jamaat ól, kiyólla hoi faro né? Aisha rodiyallahu taala anhaye endilla Sofwan bin Muattal rodiyallahu taala anhu loiyóre háraf ham no goríbo de yián sáhaba keram ókkolottún bámmattún ekebare yekin accíl. Nizor zerfar soritro somporke nize no zane náki? Musolmanor jamaat ól, zettót maze bóle en hoóilo, Huzur pak sallallahu alaihi wasallame bóle ek din na saibálla bóliyóre giyói. Ín bekkín Kuranor maze asé hotá, yá añí edún aiyóre no foríddi. Buhári Córifor lamba hádis asé, beci lamba gorí hoiyí de, kiyólla faro na, tin sair fistá asé, tolla gorí hoiyí de. Musolmanor jamaat ól, Aisha rodiyallahu taala anha bóle, Huzur sallallahu alaihi wasallam aiccé mottor, "Ya Rosulallah, manúic ókkole tañár bonnai gorér bóli hoór, onor ki motamot hon sai?" En zettót hoiyé, Aisha rodiyallahu taala anhare juab dedde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, "Ó Aisha, tuñí zodi hókkor uore asó de óile, Allah tuáñr somporke wohir maiddome zanai dibo, ar zodi nahókkor uore asó de óile yó Allah zanai dibo." Subhanallah. Nobiye hoódde, "Ín añár honó hotá nái, aññí gal kúli faittám noó. Ín hone zane? Allah hámaha añáre ki gorí dibo? Zanai dibo." Ó fakkár maze asé. Musolman jamaat ól, e boiçár maze Ali rodiyallahu taala anhuttú bóle Allar nobiye fusár gorédde, "Ó Ali, añár Aisha somporke endilla ekkán bonnai gorédde, yiánor somporke tuáñr motamot ki hoón sai?" En zettót maze hoilé, Ali rodiyallahu taala anhuye hoódde, "Ya Rosulallah, e somporke aññí ki motamot ditam? Onottún zodi zainto mone sai, Aisha rodiyallahu taala anhar uggúa bandi asé de, hédmot goré de uggúa maiyafua asé de, e maiyafua íbattún fusár goródde óile añára kessú zanit fari." Kiyá? Zibáye niyomito hédmot goré, íbaye Aisha rodiyallahu taala anha somporke beci no zaniba na? Galeban Hozorote Buraira rodiyallahu taala anha bandi, íbare dhaikké, dhakiyóre fusár goríl, "Ó bandi, Aisha somporke tuáñttún ki dárana asé, ki zana asé?" En hoiyé de e maiyafua íbaye hoódde, "Ya Rosulallah, añáttún sorbocco zana asé de, Aisha rodiyallahu taala anhar honó hosúri honódin no dekí, kintu ekkán hosúri deikkílam, yián óilde ki hoi farone, Aisha rodiyallahu taala anhaye atha gúñde de somot maze, hána redi goré de somot maze, goitté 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 atikka hotát goríyore endilla atha baçe de somot maze zuriyore gúm zai fele. Gúm zai felaile sola aiyóre bóle ki gín hái fela? Atha gín hái fele. E hosúri yián. Kiyá? Atha gúñde de eçe zuri gúm zai fele de. Gura de na naki boro de? Gura de. Sada sida de na naki feñs asé de? Sada sida de. En zettót hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún arekka ki aiccé? Yakin aiccé. Honó bodguman gorédde no. Maincé zettót mani thanatani gorér, yiánor ekkán mani tosfiya dibálla saádde. Yián ekkán mani ka gótnagan risarc gorí saádde. Musolmanor jamaat ól, aijjó boiçá íbat, Aisha rodiyallahu taala anha muntu asé. In gótna boyan gorédde Aisha rodiyallahu taala anhaye, Buhári Córifor hádis. Allar nobiye muntu asé. Hotát gorí bóle Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore wohi nazel ódde sóge dahá zar. Subhanallah. Wohi nazel ódde in ki sóge dahá za né? Tobe ekkán hotá óilde wohi nazel ódde yiánor ekkán alamot dahá zar de, gamor fura bóle ettóttor bairor. Subhanallah. Wohi beci bor, beci hostor jinis. Nobiye edún gorí añára foijjonto Kuran foóñsai diya. Gamor fura, mouti gamor fura baire fon bairor hoódde. Nobi behúc mikká asé, wohi nazelor. Óite óite wohi nazel óiye umottor, óiye óiye umottor. Nobiye hoódde, "Ó Aisha, tuáñr somporke Allah ayat nazel goijjé, tuáñttún honó dóronor tension goríbar dorhar nái, iín bekkín óilde banauti." Subhanallah, subhanallah. Musolmanor jamaat ól, Allah formadde, "إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم." Ó añár ummot ókkol, sáhaba keram ókkol, ó nobi, Aisha somporke zetará endilla mittá ofobad dilo, iín bekkín óilde onor misá hotá, iínor maze honó dóronor hakikot nái. Yián onor harone tuáñrar gunári óiye de no, bolke tuáñrar faida óiye de. Kiyá? Nekkar beci diyan alamot aró. Íbar Aisha rodiyallahu taala anha somporke ayat nazel óiye de óile, ekká nekkar maiyafua naki beci nekkar maiyafua? Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze endilla Mistah, Hamna, Hassan ibne Sabit rodiyallahu taala anhum, tará zettót maze ekkán huzuri gorílo, Allah pak Porwardigare alom taráre endilla kessú saza diyóre bóle toubar mouka gorí dilo. Eçé Mistah zibá asé uá, íba uá bóle ekká gorib accíl. E Mistáre bóle huzur pak sallallahu alaihi wasallame kessú ki goittó? Dan háirot goríto na. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhuye kessú dan háirot goittó Mistáre. Ó Aishar bonnai goijjé de uá, etálla bóli bóle Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhuye za kessú onor Dan háirot goittó, ín bóle bondó gorí di félaiye. Mistar ar dan háirot goittám no. Íba añáre ki goijjé? Añár zerfar bannai goijjé. Eén, zettót maze hoóilo, Allah pak forwardegare alome ayat nazel gorér. Ki hoór? ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين وابن السبيل والمهاجرين في سبيل الله. Musolmanor jamaat ól, Allah pak forwardegare alome formadde, ولا يأتل أولو الفضل منكم. Tuáñrar bútottún zune endilla sombotti wala asé, ítara ekká kosom no hón sa, tarattún kosom no gorón sa, tarattún endilla arekzonore endilla kessú don somporke kosom no gorón sa. Waz céc ói zargói to, fen diya no foribó. Fen diyére abar ar dhoillí zargói. Eçé onorár betari zibáttún fen soler, íbattún maikó soler de. Ek sát fen solile mattor eçé tomacá óibo. Íba ída no foribó, alhamdulillah, añí durust ói farir niya, onorá meherbani gorí ore lorasora no goijjó, céc ói zargói. Ken? Aisha rodiyallahu taala anhar baf Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ye zettót dan háirot bondó gorílo, Allah formadde, لا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Miskin ókkolore, ate facór egana gucthíre, endilla muhajirin ókkolore, ziín dan háirot gore íinore bondó goríbolla buli hoi kosom no hón sa. Kiyá? Kiyá? Hoóde tuáñra maf gorí donnanore fosóndo no goró né ki? Etolla Allah formadde, والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. Muhajirin ókkol zetará asé, miskin ókkol zetará asé, ulil kurba, attiyo sozonore, ziyán dan cílor hát barani asé, yíanore bondó goijjúm buli hoi kosom no hón sa. Kiyá? Tuáñra maf gorí donnanore fosóndo no goró né ki? Allah to fosóndo goré. Ei hísafe bondattún ki gorí diya foribó? Maf gorí diya. Ayat zettót nazel óiye, Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu ye hoódde, añí Mistare maf gorí dilam, Mistare age zeén dan háirot goittám, sámne yó gorát tákiyum. Subhanallah. Ki buzáite saiyí de? Allah formadde hafizot. Nekkar maiyafuar ek nomboror sifot óilde hotá manoinna óibo, dui nomboror maze hefazot goróinna óibo. Hefazot goríbo de tinnán jinis, ere bútottún ek nomboror maze nizor gar hefazot goríbo, nizor nofsor hefazot goríbo, nizor cúndorir hefazot goríbo. Allah pak forwardegare alome endilla hefazot gorí solodde óile maiyafua ibáre nekkar hoiyé de. Maiyafua ibáre ki hoiyé de? Nekkar hoiyé de. Amanotor híyanot goródde maiyafuain asé né náki nái? Allah añárar maa hála ókkolore sóhi buzdan gorouk, amin hoón. Amin. Hoán jinis hefazot goitté hoiyé de? Ek nomborot nizor nofsor hefazot. Kiyá? Allah pak forwardegare alome formadde, ó nobi, tuñí hoói do, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Allah formadde, ó nobi, tuñí maiyafuain ókkolore hoói do, muúmena maiyafuain ókkolore hoói do, tará zate nizor nozorore ekká mikká goríbolla, corom zagare hefazot goríbolla. Hefazot goitté hoó. Kiyá? Maiyafua betik, bekkín betik. Amatuwa? Maiyafua íba ki de? Gas de. Gas gom noóile gula gom óibo né? Ke dhoóñr gorí kiyá matilo? Gas gom noóile gula gom óibo né? Gas gom óile gula gom óibo. Gula gom óile íbare ar mikká sarai faribó. Óite óite somaz udda thík ói zagói. Amatuwa? Somazor maze zodi 100 góror maze uggúa zena goróinna maiyafua táke de óile 100 gór bekkún borbad di félaibo. Kiyá? Zena Allah no goittó hoiyé de uwá. Uggúa mokula asé de, الإنسان حريص فيما منع. Ziyántu mana goré bóle, yían ekkán insane bicí goré. Te zena goittó hoiyé de náki no goittó hoiyé de? Etólla bec gorédde né hom gorédde? Añárar maze ucát háile hók goi, fuñçu cuñçu óile hók goi, toóu zaiyóre ki gorí aijja goríbo? No matuwa. Mana goijjé de etólla lalsé bicí bari giyé diya. Abar ziyán goittó hoiyé yían goré né? Nomás foitto hoiyé nomás no foré. Azan dile hotó cúndor gorí muazzin sábe azan dedde ya. Ene ar kemfor maze to nomásor thaim óile azan de de, onor ki hoó de, ezzonor abas ezzone buzí no fare, mane abas ói zagói, subhanallah. Bangla sorkarottú yián óile cúkuriya adai gora foribó. Keno? E kemfor mura inor maze, zibonor maze honodin uggwá azanor abas no de. Endilla zagar maze onor nomazor thaim óile hanot oñl diya fore, fán ki ói zargói diya? Azanor abas ódde. Ekka bála óiye naki beci bála óiye? Ere kemfor maze zin foriye beci zamela goittó. Azan donor harone kibábe azan de diya maikke de? Hono mosjid maik sára asé niya? Engán no mate ya. Kemfor maze ekkán mosjid maik sára dahái fariba na ar? Fariba na hoó? Bormar maze ekka cótkara tinnán sairgán maik accíl de, ar gínan no accíl. Ya, eçe azan dile dure zare no zaito. Eçe azan dile ka agagura bollok uggwá no, sairgán fañssán sai zagói. Allar neyamot. Allah bekkúnore neyamot dóri rakí faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Ya hodún neyamot dóri táikke de no na? Mato. Azan dite hoile, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan dile to na. Azan dile naki? Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu dur kathá anilo. To no zane diba no dibo deri. Zane de uggwá do. No mato. Zane diba azan dite no sa. No mate. Forinna fuare azan dite hoile ite duru duru táke. Ite ke cúndor gori di fare de. Ite ke dite hoile cúndor gori di fare de. Ite to cúddo gori de. Ashhadu an la ilaha illallah. Fojor ói bolte are, mala duniya. Ite cúndor gori de, ite azan dite hoile duru duru táke. No mato. Imam sábore ekka azan dite hoile, are ken azan dite hoó? En hoó. Muazzin sábe dibo de, muazzin ibe thani ere erai feler gudda gagu. Azan dite hoile ke gucca ówa fore, azan diya fore de tuwai tuwai. Keno? Kiyamotor maçor maze Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, "Al muazzinuna atwalun nasi a'naqan yawmal qiyamah." Kiyamotor maçor maze bole muazzin ókkolor gordana otometik lamba óibo, subhanallah. Yiánor tocri hoó dhoilla goijje, gordana lamba óibo mane manúic ibar durotto táke fa zaibo. Zizik zizik goribo de, comok comok goribo de. Otóba baázi ki hoó de, bastobe gordana lamba óibo de buli ibar. Otometik hottá óibo de. Sáte sáte duniyair maze azan dile, zeddur azanor abas zai, eddur foijjonto somosto mohlukat ókkole, yahá tok ke gator fiyare udda, gator kessuaye udda, muazzinolla mogfirotor dua gore hoó de, subhanallah. Te azan dite hoile engori fissa kiyólla zagói de? Há? Añára foronor zobanar maze dega za ki goijjí de, muazzini goijjí de, alhamdulillah, e zobanat accílam de, muazzini goijjí, madrasat accílam de, muazzini goijjí dega za. E Bangladecor maze 5 bosór goijjí añí muazzini. Bangladecor mosjidot. No mate, ya añára Jamia Belalor maze fonná forai diya, sair muá Jamia Belal zaiyan honódin zaile incállah mehmandari gora zaibo. Sair muá Belal, ki hoó de, men sair muáttun ekkena gori don mikká aimottora, yián dukkán dhoóñr gate de iba. Jamia Belal, Doura foijjonto madrasa, beci boro madrasa, honódin zaile goli on, incállah mehmandari gora zaibo. Osubida nai. Ere maze maze añí azan di, muazzin thík asé. Tar baade añí hoi de, fuaindore, añí ekka diyan hoi de, diya cúru dóri. Fuainde hoó de, "Huzur, to aijjó de jus asé." Aijjó de jus mane añí buro óiyi niki? Ítara añáre buro fokkot ói ulthai zai, añí hon azan dite engori, ítara dite hoó sai. No mate, añí azan dile hoó de, "Huzur, aijjó azan de, aijjó azan dile kene de hoidde?" Cúddo gorí diya foredde. No mate, ki gorí diya foredde? Cúddo gorí diya foredde. Allah beggúnore azanor sóab hásil gorí faribálla toufik dan gorouk, amin hoón. Bolla kommaidi zibá cúddo gorí azan de, íbare tuaiyóre ki rakíba? Muazzin rakíba. Maze maze onor ki hoó de, mace mace beton ó diba. Ki ó diba? Añárar dhake uggwá muazzin asé, muazzin íbar azan ó cúddo, cúndor ó. Íba awam manúic eriya, ami sammikká manúic, íba azan ó cúndor gorí de, tar baade íbar beton bole mace 7000, giya ki hoó de, bosore 7000. Bosore ho házar? 7000. Hodún dóri foijjá? 500 tiattú ekka ekka beci beci foijjé de riba. 500 tiattú ki foijjá? Ekka ekka beci beci foijjé. Ekka ekka hoddúr foijjé? 535 tiya gorí gorí foijjé malla mace. Íba beton diyé de na? Ar hodún to boddo no de. Ar hoó muazzin sábe Allah dile, añáre kessú hábai baijjá en hoó. Imam sáb tará to gúrai gúrai, eriba to kessú hábai bole de bazi. Dam dibo duror hotá. Endilla ken, onor muazzin sábore dóri dóri saá hái félai de imam sáb ókkol na. Eçé ar kun no, un to gom, alhamdulillah. Ikká ar kun hoóidde. Añí un hoóinne, abar un hoói bóli hoói imam sáb tara ar bani illi ken óibo de. E muazzin sáb to besara lese fiçí lon no fadde eçé, azan de de eçé kessú no de, ibare dóri ore bóle muazzin sábor gín hoóde bicí hálali boice, en boi hái bóle bazi. Ó mare, Bangla ki hodún neille de, wa milti hodún neille de, e zuinno iye de bazi. Nam mukí dhákile 15 tiañ di fele de wa, faní sóho. Ki hoitó sailam de? Hefazotkári. Hefazot goróinna maiyafua. Zodi hefazot goróinna maiyafua óiye de óile, nizor gaar hefazot goijjé de óile, maiyafua íbattú nekkar nekkar fuain bair óibo. Ene, azan diyé de óile muazzin sábe sokka galam mari boi táit no faribo. Subhanallah, hon abar. Ya zine azan di bade yó sokka gale gale boi táker, unor maar hísab gorí sógoi. Maa nekkar no óiye de tolla. Ki no óiye de? Maa nekkar no óiye de, maa thík fuain thík. Maa thík fuain thík. Hoón jinisor hefazot? Diya. Tinnán. Ek nombor mazé hoi félai gaar hefazot. Musolmanor jamaat ól, dui nombor mazé Allah formadde, hefazot goróinna mani mufassirine keram ókkole formadde, dui nombor mazé camir malamal ziín asé, iínore maiyafuattún hefazot gora foribo. Camir malamal. Besara beci hoctho gorí hamai anonor baade, tuñí sur gorí sur gorí ere hodún luwai felanor baade, borot giyé goi de yá báiyor uggúa kurta silai der, boinore 500 tiañ di felor, tuáñr zamaire tiañ sur gorí di felor de, ó maiyafuain ókkol, tuáñralla ekebare haram. Honó maiyafualla zamair tiañttún 500 tiañ uddúa onor zamair ejazot sára hóssa goron nan haram. Haram. Zamair ki hefazot gora foribo? Mal hefazot gora foribo. Hoón iya? Diyan. Tin nombor mazé musolmanor jamaat ól, zamair fuain sain ziín asé, iínore hefazot gora foribo. Gura gura fuain ókkol góror mazé táke, zamair ga zamai ham goitto zagoi, tuáñttún fuain iínore sóli raká foribo. Góror mazé asé de cómor mazé búa goráiyore onor ene ki hoóde cómo faile mottor cetthó ói neçi no táikko, diabetes ói zaibi. Cetthó ói neçi no tákiyore gura gura fuaindóre muúntu loiyore ekka alif be cíkaiba, endilla onor ki hoóde sura ókkol cíkaiba. Allah tuáñr fuare ek din na boro doronor alem banai dibo. Maye saile góror mazé boi boiyore alif ba cíkai no fare? Yá ki alif be cíkodde? Maiyafuare bóle alif be cíkaito hoiye, íba alif be cíkar. Hondilla? Ailef, ba. Alif be cíkadde bóle. Ín alif ni keçe? Ín zamana ín giyói to, zamana saisto giyói to, alif nai yá. Alif. Íba asol mazé cúddo ki? Alif. Ba, ta, ena na. Yá fore de ki ailef, ba, ki fonna fori ailo de baziya. Tó ma zodi ailef hoiye de óile, fuaye ki hoibo? Ailef hoibo de ri. No mato ba. Fuaye ki hoibo de? Ailef no hoibo na? Tó ma thík, fua thík. Ma thík ki? Fua thík. Musolmanor jamaat ól, maye zodi cúndor gorí cíkaiye de óile boro alem boni zai. Hozorot Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihir maye nizor góror maze táka obostár maze cúndor goríyore fualla mehénnot goijjé de tolla Allah pak porwardegare alom Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihire boro buzurgo banai dilo. Har mehénnot? Maar mehénnot. Moida aní aní bóle, moida loiyóre goza banaitó. Goza banaiyóre uzu gorí uggúa banai, ó fut ibá alif. Ibáre zodi 10 bar alif hoiyé de óile toré di felaiyum en hoilé, Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaih gura tó 10 baror zagat 15 bar hoiyóre ibá hái felaitó bóle, subhanallah. Bar dhíkka gorí banaiyóre tolottún ukta uggúa dile, moida loi zai mane ham banai no fare na. Yá sim card zaile beci de din ki hoó? Moida eri, ere giya tara hodún boi táke de ba, no mato ba. Ki tara hodún boi táke de? Giya tara hodún boi táke de, no mate? Ítara hoibo. Ekka 2 kezi fiyas barai de anan hoile, hoto din faribi na, añára uottú mana. No mato ba. Hoto 2 kezi ki hoó de, rocún barai de na, din farim hoó de, tel uggúa barai de na, din farim hoó de. Hoto moida lao na, ki lao na? Moida óile ki barai dito hoó na, ore thalai dito saá de. Lakin moida de de maiyafuain huni fari un. Moida ki ki gorí dito saá hoidde. E sim card zane añáttu matá hóraf ói zagói de. Edin na maiyafua uggúare suk tolor gorí soi, imottor maiyafua ibá añáttu uzur, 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 engori ki uzur marar dara. Are, giya asé de, kormosari ókkol asé de, uno to añáre sine. Huzur, kene deké? Añí hoóidde maiyafua ibá añáre edin mui deká dito sar eçé. Ibá endilla ki moza de maiyafua. En ten koila bade. Ui to hoódde añí ere hoódde, huzur, thík asé. Mui de engori no loi. Añí hoóidde añáttu edin mui de no laibo. Edin mui de no laibo añáttu. Ene mui de gine beci dito sa, añí hoóidde kena gori sai siti ere olot berai do. Olot berai di no faribo, tale uggwá berai no do hoóde, mui de gine hánda dito ho. Añí hoóidde mui de no loiyum, mone hoilé dim loi aiyum, mui de ek balti. Tou dim aile bout gom lande, etara asé to, añáttu tin zon asé, Allah dile, uggwá 5 mac ói zai do, ar dui zone dim hái zane. Itara dim dile kúci no de. Ar dim hólat dile gura fuaindóre endilla ken hoi no fari, zettót dibo dok dui bar asó de. Dim mare de gura. Dim dile bát uggwá no háibo, íba maribo de, dua gorí dum bálla ere, itare abba háiyo fan tinnó dim no kula de hoi diya. Endilla ken dim há de fuain hoi no fari un. Allahu Akbar. E moida aní cúndor gorí ere zettót maide banai banai dibo. Fuain ine alif ba dhíkka gorí dile, fuain ine cíki faribo né naki no faribo? Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihir maye bole engorí banai dito, etolla eto boro buzurg boinne, subhanallah. Ceer uggwá toi de no fúno? Moida loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Fúinno na? Moida loi loi banai dito alif ba ta sa, moza moza goza hábito fute fonná za, tu ekkena fonná za. Añáttu dhoóñr gua Allah dile, 4 bosór 3 mac óiye de iya. Íba ye gúmottu uçíbar age fonná za iya wa. Ammur siyar loi fonná za de wa, onor ki hoó de, gúmottu uçíbar agettún suk no kúl de, sáhat hoiyóre engori añár thána to. E 5 tikka uggwá kek dili bela ere ekkuar 10ta baza fán gúri ere aja gori. Ítara fet boro de ín no sine, sáhat sine de cúdu. Sáhat óile óibo. Te Abdul Kader Jilani rahmatullahi alaihire hoile, goza diyan ekkán dile mottor otometik zaito bole, nasi nasi. Moida loi loi banai dito alif ba ta sa, moza moza goza hábito fute fonná za, tu ekkena fonná za. Hoctho gorí cíka fore elmo hádis Kurani Abdul Kader Jilani. Moida loi alif banaito adoror ma zononi Abdul Kader Jilani. Ei hísafe maiyafuaindóttun hoón jinisor hefazot? Ek nombor gar hefazot, dui nombor cámir malor hefazot, tin nombor ammaide fuain cáindor hefazot. E tinnán jinis hefazot goríle Allah hefazot goróinna hoiló. Yar agottún hotá maninno óiye dé óile, e diyan sifot zodi faa giyé dé óile, Allah nizor pak zubane dhiklar dedde maiyafuain un nekkar. Subhanallah, hono bái. Ei hísafe iya maiyafuain dán no fúnora. Onora fúnte laiggó dé. Onora zaiyóre hoiba né, incállah. Iya waz har goijjé dé, morotfuar goijjé dé naki maiyafuar goijjé dé? Maiyafuar goijjé, hoto zon añárar ké maiyafuaindor waz goijjó? Mone mone hoódde, kiyá? Maiyafuaindor waz maiyafuaindor goríba, eçé añárattú to buá no foitto, maik diyé agagura fúner, one to eddur gorí zaigói faitto, eçé añára kiyólla boiccí dé? Kiyá, one to añára morotfuaindor hotá hoiba, un bulta aijjé dé, bekkún maiyafuaindor hotá hoiyón dé. Nái, onorar uwa foredde. Ítarare no, onorar uwa foredde keno? Gari sala, gari sala ki garire cíka de naki dhraibharore cíka de? Keno mate de manúic uno? Gari hoódde yián solani cíka, dhraibharore cíka de naki garire? Dhraibharore. Kiyá? Gari hone solaibó de? Tóile maiyafua morotfuar bútore dráibar hon? Ká dhoóñr gorí kiyá matilo? Toi dráibare zanat dóile maiyafua otometik thík táibo né náki no tákibo? Toi maiyafuare thík cíkaile garire dráibar cíkai, dráibare cíkaiba né? Gari táibo né náki zalakuñthot lamibói? Zalakuñthot lamibói, étolla onoráttu cíka foredde. Onorá ítarare hoói hoói solaiban de, kiyá? Onorá driving goríban de, onorá dráibar. Allah kobul gorouk, amin hoón. Ei hísafe maiyafuaindóre aziya hoói de, ei onor diyan hásolot. Ek nomboror maze hotá manani, hozonor hotá hoilam? Allar, Rosulor, cámir. Dui nomboror maze hefazot goróinna óibo. Hefazot hoón jinis? Tinnan. Nizor gar hefazot, Malor hefazot, cámir, fuain cáindor hefazot. E diyan sifot zodi nizor bútore aiccé dé óile, hotá manoinna óiye dé óile, hefazot goróinna óiye dé óile, Allah formadde maiyafua íba nekkar, endilla nekkar maiyafuain zetará asé unoré hoiyé dé, somosto duniyaittún bare nekkar maiyafuain behétor. Subhanallah, hana bái. Allah pak forwardegar alome añára fottek zonoré buzí buzí amol gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Jomat ala asé, beci lamba.